At inlooy, b'ar wankeb' li na'leb' tentook xb'eresinkil chiru li xamaan a'in sa' xk'ab'a' li rahilal yook chi nume'k chiruheb' li kutank a'in? Ma ramrook ru li b'eek chiru ch'och' sa' junqaq na'ajej? Li xkanaajik li b'eek toj yooq xb'eresinkil a'in natikla sa' oob' hoonal re ewu toj sa' oob' hoonal re eq'la re li jun chik kutan. Ka'ajwi' tooruhanq chi b'eek sa' xteepal li qatenamit, a'in ka'ajwi' re xloq'b'al chaq li qatzakahemq, b'an tento wanqo sa' li qochoch. Wi aajel ru elk, tentook naq jun ajwi' li poyanam re li junkab'al txik. Moko naruuk ta xk'amb'aleb' li kok'al, aajel ru xk'amb'al li tz'apleb' b'e re xtz'apb'al li xtz'uumal aawe ut laawu'uj. Tento tqasaab'esi qib' naq too'elq ut naq too'okaq sa' li qochoch. Re xkolb'al qib' chiru li yajel coronavirus, aajel ru xb'aanunkil eb' li na'leb' chirix li sab'esink ib'. Kanaaqat sa' laawochoch. Jun esil naxtaqla xmolamil li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal ut li puktesib'aal a'in.